Agatadas e bene agataus a totus, beni benius, deu si domandu perdonu poita a mimmi a mi nci atziai a logu de trona de parcu non mi praxit meda, però innoi nci funt is fonicus e is tennicus chi mi nant si abarras inguni s'intendit mali e duncas tenei passientzia, mi fatzu pagu pagu prus artu de su chi seu, però poi mi nci torru a cabai a giossu. Bene agataus e gràtzias po custu merì chi de festa chi eis dicidiu de passai paris cun nosu, unu merì de festa cuncodrau de s'amministratzioni comunali de Abbasanta cun d'una scusa, e sa scusa est cussa de si nd'arregordai ca me in su repertoriu linguisticu cosa nosta ddui teneus una lingua chi est me in su nomini e iat a depi essi sa lingua mamma cosa nosta. A prus de s'italianu, s'arrepertoriu linguisticu cosa nosta ci teneus fintzas sa lingua sarda, ma apu nau chi iat a depi essi poita poita ca Eus a isterri un'arrexonada po biri cumenti est sa situatzioni oi, po biri si diaveras sa lìngua sarda est lìngua mamma cosa nosta, est lìngua mamma de is criaduras, de is pipias e de is pipius chi nascint oi in Sardigna e eus a tenni manera de nd'arrexonai. Però deu, sena de mi larediai meda, ia tzerriai a innoi, acanta mia, a s'assessora de sa cultura de su comunu de Abbasanta, Alessandra Manca, beni a innoi Alessandra, dd'arriceus cun d'unu tzacarru a manu, dd'agiudaus a nd'atziai, poita a mimi non mi praxit su palcu. E eus nau ca Custu merì de festa dd'at pentzau s'amministratzioni comunali abbasantesa, si nd'est incurada de pari cun sa sìndiga, s'assessora de sa cultura e Alessandra, no est sa primu 'orta, poita a mimi mi teneis giai arròsciu, ca ci seu donni annu, donni annu po custa dì de sa lìngua mamma, arguai chi ammanchi, finas a candu ocannu chi 'enit mi nci 'ogais e non mi tzerriais prus. Però est, lavai custa, una de is pagas amministratzionis comunalis chi tenit sa sensibilidadi e s'arregordu de afestai custu apuntamentu. E insaras, Alessandra, cal'est s'idea de s'amministratzioni comunali abbasantesa? Buonasera a tutti, grazie per la vostra partecipazione. Rispondo subito alla domanda di Antonello. Il nostro obiettivo è promuovere e conservare la nostra lingua madre, perché la nostra lingua madre sono le nostre radici e quindi senza di questa non, non possiamo costruire il nostro futuro. E ant pentzau de sterri unu programma intitulau In limba, in cantu e in baddu. E poita custas tres cosas? Primu de totu in limba. Però eus giai osservau e nd'eus arraxonai che s'assessora chistionat in italianu e no est s'unica chi chistionat in italianu custu merì. Eus a scoberri ca in medas Chistionant s'italianu e eus a arrexonai de su poita. In limba, in cantu e in ballu eis pentzau de invitai amigus chi s'ant a alligrai non sceti cun sa lingua ma cun ita puru, Alessandra? Con il ballo abbiamo sempre lavorato con valorizzando la nostra musica perché abbiamo una realtà canora importante ad Abbasanta E quest'anno abbiamo voluto valorizzare il nostro gruppo di ballo perché anche il ballo fa parte della nostra tradizione ed è una tradizione molto antica e quindi abbiamo solo spostato l'obiettivo ma rimane sempre lo stesso, valorizzare le tradizioni della nostra terra. E fessit totus aici is amministratzionis comunalis. Labai ca funt de is pagus, si ndi contat unu o duos sceti in provincia de Casteddu, chi si ndi funt arregordaus, innoi in provincia de Aristanis nci at Abbasanta e mi parit ca funt pagus meda. Sa dì internatzionali de sa lingua mamma, po nai sa beridadi, est su bintunu de friaxu de donni annu. Però deu trantziu a oi, domigu primu. primu de martzu po permiti sa partecipatzioni de is grupus e de is atrus chi s'ant a alligrai custu merì e s'importanti est però a respetai custa custa traditzioni, custu contu. Ita ddis naraus innantis de ci 'etai is peis a su pratu e de cumentzai? S'auguriu chi fadeus a totus it'est? Saluto. Allora, prima di iniziare sono doverosi i, i saluti e i ringraziamenti. Quindi un benvenuto all'evento In Limba, in Cantu, in Ballu, s'anima della nostra terra. Una serata dedicata alla nostra lingua madre e alla nostra cultura. La nostra lingua è memoria, identità, appartenenza. È un patrimonio prezioso che questa sera celebriamo attraverso il canto, la musica e il ballo, espressioni autentiche dell'anima della nostra terra. Un sentito grazie alla Scuola Civica di Musica Guilcer Barigadu per l'impegno e il prezioso contributo offerto a questa serata e per il lavoro a favore della crescita culturale del nostro territorio. Un ringraziamento alla Proloco per il sostegno costante e per la cura nell'organizzazione e sempre presente nel valorizzare le tradizioni e l'identità del nostro paese. Un saluto caloroso ad Antonio Ignazio Garau, ormai amico della nostra comunità, che con il suo intervento ci guiderà nel significato della giornata della lingua madre, ricordandoci l'importanza di custodire e tramandare la nostra lingua. Un sincero grazie agli artisti Federica Olla e Ignazio Cadeddu. Omaggeranno le voci femminili della Sardegna. Un grazie alla nostra associazione folcloristica basantese. Un sincero e caloroso benvenuto all'Associazione Culturale Folclorica Nugoresas e a tutti i musicisti che renderanno viva questa serata. Grazie a tutti coloro che ogni giorno, con dedizione e amore, custodiscono e promuovono il patrimonio identitario della nostra terra. Che questo sia un momento di incontro, orgoglio e appartenenza nel segno della nostra cultura e della nostra identità. Grazie e buona serata. E nosu torraus gràtzias a s'assessora de sa cultura de su Comunu de Abbasanta Alessandra Manca e innantis de cumentzai A intendi sa boxi bella de Federica Olla, deu si ndi furu una pariga 'e minutus po po mi fai una arraxonada cun bosatrus in contu de custa dì, poita sa Dì Internatzionali de sa Lingua Mama est una cosa chi at bòfiu s'Unesco me in su millenoixentunorantanoi, duncas est una cosa aprovada in manera mundiali de s'ONU, de s'Organizatzioni de is Natzionis Aunias, chi callicuna cosa de bonu, permiteimia custa trantzidura, dda fait in sa carreba culturali, ma iat a fai beni s'ONU a si ndi incurai de cosas chi funt acuntessendi a livellu internatzionali e mundiali innui parit ca non tenit prus arrollu perunu. Ma lassaus stai s'arregordu maus de gherras, de motroxus chi amegant de acuntessi. Sa punna ita fut? Sa punna est cussa de s'arragodai ca dognunu de nosu tenit una lingua chi fait parti de s'identidadi culturali cosa sua. Nosu, prus che totu fintzas a sa de duas gherras mundialis, comente a sardus, fuaus po su prus sardòfonus. Ite 'olit nai sardòfonus? Ca nosu fuaus nàscius e pesaus cun sa lìngua de babbus e mammas chi si nd'ant pesau cun s'aina po s'arrelatai cun su mundu, po contai su mundu e custa eticheta de lìngua mamma chi cun metàforas dd'eus a podi nai fintzas lìngua de bratzolu, cioè di culla, lìngua de tita, Lingua materna po su prus de nosu fut sa lingua sarda. Passada sa gherra ite est sutzediu? Su sistema de sa scola s'est spratu, e mancu malli, naru deu, po sorti manna. A s'acabu, faci a su cincuantases, cincuantaseti. Est arribada una cosa chi dda teneus ancora e medas de nosu in custa dì passada s'abarrant a buca aberta castiendidda, chi est sa televisioni, chi paris cun sa scola at agiudau meda e non pagu a nosu sardus a cumprendi, a connosci, a fueddai s'italianu, funt sutzedius terremotus in sa carrera sotziu-economica, su boom chi est acuntèssiu e chi s'at portau a tramudai, a disterrai siat po circai traballu, ma est crèscia pròpriu sa possibilidadi de tramudai puru. Mi benit a conca cun d'una batuta ca finas a sa de duas gherras mundialis po su prus Un'abbasantesu si coiat in Abbasanta etotu o si coiat in Bilartzi o si coiat in Norghiddo o ci stesiat de pagu tretu. E cun su disterru un'abbasantesu si coiat cun d'una pugliesa, poita mancai si funt connotus in Torinu in sa Fiat. E est sutzediu custu chi scolla, televisioni, mobilidadi siat sotziali, po fortuna, po sorti manna, ma mobilidadi fintzas in su spatziu fisicu, a s'acabu s'ant imparau a nosu sardus sa lingua italiana. Ma deu naru ca finas a immoi, e po custu no s'iaus a depi ponni pistighingiu mannu, Su problema no est su fatu chi nosu sardus eus imparau sa lingua italiana, ca connosci linguas meda est arrichesa, non poberesa. Su fatu est ca fadendi custas cosas, totu su sistema de su stadu italianu, bastanti crispu e acentradori, S'at fatu una sciacuada 'e conca po si ndi scaresci sa lingua storicu-identitaria nosta. Nosu eus eia imparau sa lingua italiana, ma a pagu a pagu, a pagu a pagu si ndi seus scarescius de su sardu, finas a arribbai a unu tretu chi prangit su coru su ddu nai, chi si ndi seus fintzas bregungiaus. Ma si ddas arregodais is maistas de iscola ancora me in is annus otanta e finas a primìtziu de is annus noranta chi narànt a is piciocheddus arguai de tui chi fueddas in sardu? Arguai! Deu ci nd'apu interrau una pagu tempus a immoi puru, lavai, de cussa maista, no est stetia maista mia, ma maista de fradi mius, chi partiat de ciafu a barras, si ddi nci essiat unu fueddu in lingua sarda. Poi s'italianu chi s'imparant is maistas nostras est u'antra chistioni, No si creteas chi fessit italianu standard, ita 'olit nai standard, sena de coloris e de ammesturus cun atras linguas regionalis, poita sa maista etotu chi si imparat e si narat arguai chi si tui chi fueddas in sardu, poi dda intendiaus narendi cosa tutto stai facendo, parit ca fut chistionendi in italianu i est una fràsia sarda scheta. Cussa maista etotu dda intendiaus narendi, eh però dirigente preside domani il collegio docenti non fa a farlo, e parit ca fut chistionendi in italianu ma sa beridadi est ca fut italianu ammesturau cun su sardu. Oi su sentidu de bregùngia, lavai, Po sorti manna ci dd'eus fulliau, si ndi seus scabutus de su sentidu de bregùngia, però funt abarraus is dannus. Innoi in sala, lavai, citiu citiu e sètziu in segundu filera, ci teneus a professori Robertu Bolognesi, chi saludaus e ddi torraus gràtzias po s'ai onorau de sa presèntzia sua. Però mi praxit mi praxit arregordai ca professori Bolognesi, intra de is atrus contributus chi at giau po su stùdiu de sa lìngua nosta, nd'at fatu unu innui cun d'unu iscanesu chi ddi nant Antiogu Cappai dd'ant intitulau Su sardu Unu cundennau a morti chi gosat de una saludi bella, Il sardo un condannato a morte che gode di un'ottima salute. Ma custu fut binticincu, trint'annus a oi, poita. Poita oi fortzis est moribundu. Sa saludi de cuddu cundennau a morti no est prus sa chi at documentau professori Bolognesi cun Antiogu Cappai trint'annus a oi. E insaras, e insaras ita depeus nai? Dì internatzionali de sa lìngua mamma, si est beru ca sa lìngua mamma est cussa chi is criaduras intendint de sa mamma e de su babbu, Provaus a si pregontai, a si ponni sa manu in sa cuscièntzia, po cantu criaduras, pipius e pipias oi sa lìngua sarda est lìngua de sa sotzializatzioni primària, est a nai lìngua chi sa mamma imperat cun su pipiu e cun sa pipia po ddu losingai, po ddi fai scoberri su mundu, po giogai cun su pipiu, po ddu stracamullai candu fait a malu. Cantus in Abbasanta e in is biddas acanta. Si pentzu a bidda mia, fintzas a pagu tempus a immoi si contànt me is didus de duas manus. Pustis si contànt me is didus de una manu sceti, ma si deu oi mi fatzu totu su bixinau pentzendi in bidda e familias chi tenint criaduras, A chini est pesendindi a custas criaduras in sardu puru, non mi benit a conca nemus oe. Sa realidadi trista est custa. Epuru teneus is leis, epuru teneus totu sa normativa internatzionali chi si ddu permitit, ma cudda sciacuadura de conca chi s'at fatu su Stadu italianu, su sistema de su Stadu italianu at fatu is dannus suus e insaras sa sa sorti de sa lingua est in manu nostras. Non teneus abisongiu a labai de leis de cosas, certu su sardu iat a depi intrai in iscola, ca sa scola est sa chi si nd'at segau sa lingua e sa scola est cussa chi podit agiudai a si dda torrai a giai. Su sardu si podit imperai in cresia, ma oi serbit ancora un'autorizatzioni de Munsegnori po fai sa missa in sardu. Su sardu si podit imperai in tribunali, cun sa giustìtzia, ma nemus ddu scit custu e agimai nemus si ndi ballit de custu deretu. E ita est a fai? Est a sa cuscièntzia de donniunu de nosu a si ponni sa manu in sa cuscièntzia e a, sena de leis o non leis, a cumentzai in famìllia cun is fillus nostus. Deu seu fadendiddu, eh. Non seu de cussus chi preigant in d'una manera e ddu faint un'atera. Deu tèngiu dus piciocheddus, oramai, de bintidus e de bint'annus, chi de candu funt nàscius finas a oi, candu chistionu cun issus, non ddis apu ancora nau unu fueddu in italianu. Custu no bolit nai chi de su babbu s'italianu no ddu intendant. Ddu intendint, ma non candu seu chistionendi cun issus. E funtzionat. Funtzionat. Però, però seu agimai a solu. Ca si no ddu fueddant cun mimmi, candu fuant studiendi in Aristanis, fillus mius non teniant ocasioni e cumpangeddus e cumpangeddas po po ddu ammanigiai custa lingua nosta. Insaras, poneus siat sa manu in sa cuscièntzia, gràtzias a Patrizia Carta, sa sìndiga, gràtzias a Alessandra Manca chi dogni annu si nd'arregodat de custas cosas de importu, su sentidu de custu atobiu est custu, però deu creu chi non siais benius a innoi a ascurtai preigas de unu chi predi no est, mancai mi nci apat postu asuba innoi.